In the past, northern Thailand, which was covered with a vast green forest and the source of great rivers filled with diverse natural resources, has been heavily encroached to the point of destruction. The verdant forest deteriorated little by little, becoming barren hills, one after another. Due to deforestation, wild animals lost their sanctuary and the land became barren, unable to grow anything. His Majesty the King has recognized the urgency in resolving this issue through development of the land, reforestation efforts, and development of the watershed region, development of human resources, and job creation to mitigate and halt the ongoing deforestation. Therefore, the Hue Hong Krai Royal Development Study Center has been initiated, which is one of 6 centers dedicated as the living natural museums, accumulating a multidisciplinary approach in study, research, and experimentation in order to formulate guidelines in restoration and conservation of natural resources in the degraded Hue Hong Krai area to help resolve the problems faced by farmers in the area and help improve their quality of life. The purpose of this project is the restoration and conservation the water source at Hue Hong Krai, which has become dry and needs to be done urgently by experimenting with new methods. For example, by sending water from a reservoir located in a high area through different water channels so that moisture can gradually permeate the area. The rest of the water can be stored in the reservoir down below to be used for agricultural activities. His Majesty the King's speech on February 3, 1984. The Hue Hong Krai Royal Development Study Center was founded on December 11, 1982, in the Khun Mae Kuang Forest in Doi Saket District, Chiang Mai Province. Situated on 1,360 hectares of land, its purposes are to be the center for study and research in guidelines for development in northern Thailand, as well as provide knowledge dissemination to the local community so that they may become self-reliant, with emphasis on forestry and development of the watershed area in an effective manner, using the developmental concept of upstream forestry, downstream fishery, in between agriculture. The initial phase of the Hue Hong Krai Royal Development Study Center was the management of water resources to each area, construction of reservoirs and check dams along the Hue Hong Krai stream and its tributaries for water storage and diffusion of moisture to the watershed area, along with improvement to soil conditions as preparation for further reforestation efforts. Guidelines for conservation of the watershed forest area include 3 methods. The first method is reforestation supplemented with water from sources outside of the project area. The method distributes water through a fishbone-style irrigation system, allowing the forest to thoroughly receive water throughout the year, which also helps to provide a fire break for the forest. The second method is reforestation in the valley using a series of check dams to slow down and retain water in the streams, as well as retaining silt. This helps to provide moisture to the surrounding forest, especially during the drought season. Check dams are primarily constructed of locally available materials, such as bamboo, rocks, etc. The third and last method is reforestation in the watershed area. Forest areas surrounding the watershed receive moisture from the running stream flowing over check dams. Trees along the stream will provide shading to the stream and allowing the soil to retain more moisture and help the forest grow quickly, as well as acting as a fire break against forest fires.
Also, these methods help act as wet fire breaks, helping to mitigate forest fires and provide moisture to the forest as they flow down into the reservoir below the watershed region, which can later be used to support agriculture, livestock, and fisheries. Another method for conservation of the watershed forest is the concept of 3 forests, 4 benefits. This refers to the planting of trees for timber, fruits, and firewood. Aside from these 3 uses, the 4th benefit is the retention of moisture in the tree roots, which help to preserve both the soil and water resources. The royal initiatives allowed the local communities to coexist with the forest through appropriate utilization of the forest, love, understanding, and recognition of the importance of the forest, leading to sustainable conservation and cooperative forest development. From these past developments, the forest today has returned to its former abundance and resistant to destructive forest fires. The forest has also become more dense and populated with gurjung tree, Burmese blackwood, morinda, and crown flower growing within the Thengwood forest. This indicates a shift in plant diversity. Another indicator of diversity is the development of a second canopy layer, whereas before there was only a single canopy layer. Throughout 30 years of development, the Hoi-Hong Krai Royal Development Study Center has turned a deteriorated forest dominated by Thengwood into a verdant forest. The biodiversity of wild animals has been restored to the forest once again. Moisture from multiple check dams have permanently mitigated forest fires from the past. Local communities received many benefits from living with the forest, and the abundance allowed the communities to make a living and continue on the road to sustainable development. The development has resulted in the creation of a demonstration center with the qualities of a developmental tourism site, integrating academic knowledge and development of land resource, water, and forestry. This is another demonstration on the rehabilitation of a degraded forest, allowing it to become a viable forest land once again, creating a rich watershed and allowing for the further development of jobs downstream. หลักการทรงงานของในหลวงท่านก็ทรงทำแบบง่ายๆทำฝายต้นน้ำลำธารโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรต่างๆป้องกันไฟป่าพวกนี้แม้กระทั่งการปลูกป่าพระองค์ก็ใช้แนวพระราชดำริที่เรียกว่าการปลูกป่าแบบไม่ต้องปลูกก็คือรักษาแม่ไม้ลูกไม้ร่วงหล่นลงสู่พื้นดินได้ความชื้นที่เหมาะสมมันก็งอกงามขึ้นมาทดแทนต้นแม่ทำให้ชาวบ้านเขาได้เกิดแนวคิดขึ้นมาว่าถ้าเขาเอาแนวพระราชดำริที่โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเพียงแต่ใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการฟื้นฟูป่าเอาไปทำยังชุมชนเขาแล้วชุมชนเขาก็จะมีทรัพยากรที่เรียกว่าเกื้อหนุนกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนขึ้นมานั่นก็คือแนวคิดที่ชุมชนได้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยองไคร้โดยมีพระราชดำริที่ท่านรับสั่งในเรื่องของการฟื้นฟูกลับไปสู่เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรจากป่าจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าป่าคือซุปเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนได้ก็มีนักวิชาการเข้ามาแนะนำการปลูกพืชแบบปลอดสารพิษแรกๆก็มาส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยน้ำชีวภาพพาไปศึกษาดูงานที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดแล้วก็ได้นำมาปรับปรุงใช้ของตัวเองจนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเริ่มแรกก็ไปอบรมโครงการพ่อเลี้ยงกบพ่อเลี้ยงที่ในบ้านก่อนคือเริ่มแรกก็ทำ2 บ่อก่อนแล้วทางเจ้าที่ศูนย์ก็มาแนะนำถ้ามีปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็ไปปรึกษาทางเจ้าที่ศูนย์ก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มขยายจาก2 บ่อปีละ2 บ่อปัจจุบันก็มีทั้งหมด14 บ่อแล้วก็มีการเอาองค์ความรู้ที่ได้จากศูนย์ในเรื่องของการเลี้ยงกบมาขยายผลให้กับหมู่บ้านชุมชนของตัวเองก่อนมีการรวมกลุ่มปัจจุบันนี้ก็ครอบคลุมทางตำบลเปลี่ยนจากว่าจากบะหมี่ก็กลับเปลี่ยนแปลงชีวิตคือดีขึ้นเลยจ้ะ
The Hong Krai Royal Development Study Center has carried out a demonstration site for the promotion of fruit-bearing plants, trees, and industrial crops, as well as development in animal husbandry, dairy cattle, fishery, and aquaculture. Also included are industrial developments and marketing to provide advice to farmers on developing their occupation and the community. จากการดำเนินงานสนองพระดำรินะครับกว่า3ทศวรรษสภาพของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยองไคร้มีสภาพเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับป่ามีพืชพันธุ์ไม้กว่า100ชนิดนะเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้นะสัตว์ป่าก็ยังกลับคืนถิ่นมาโดยเฉพาะที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือนกยูงในศูนย์ศึกษาเนี่ยเราพบนกยูงกว่า300ตัวนะครับนอกจากนั้นทางศูนย์เนี่ยมีงานศึกษาทดลองนะเรานำผลสำฤทธิ์นะของการศึกษาทดลองเนี่ยมาสาธิตให้เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปนี่เข้ามาศึกษาดูงานในรูปของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนะเพื่อให้ประชาชนที่เข้ามาศึกษาดูงานเนี่ยนำกลับไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะสามารถอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูลและก็ที่สำคัญก็คือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ